Khe tile jotono sarwi kaham, sarwi ni mai se ma khenai ha video naidi bo se nangno ang eto din nai mul khrak khrak ma phunukmo rok bung phaiha ang aini swkang miya khe video rok pho sao nangno ang bung bai malai rinai hinya hinkhe tingkhe nang kaham khe no sni laruk gadi bo se bung se mul rok pho khopaio bung nijer se sadi no bo. Nai rok phunuk gana ang. Nai gari nai naithokmo se nai pink color. Khe nang tini no call khe maio nang lanai hinkhe bo se pink color nai nai gadi nang nai phano nuknai khra se kaham khe nai lai gadi. Pink color body khe wng tongo, mol pho kwbangma tongmano. Nai kangnwi achol kangha, hinkhe nai kaha khe pho lamaio, bo khe nai bai achol bai khe pho lamaio. Pink color body khe wng tongnai. Hinkhe bini moto khe achol khe, twi khamuk khe bini achol khe. Bo khe bo bini sakani nai nung ha. Bo khe bo bini sakani na koi. Khe bo khe te keha nai. Bo body phlo no, bo khe nai kangnwi kami. Bo khe te keha. Bo phano phulo phunuk khoknai ha, kangnwi kam no, je lanai ma lamaio. Khe bo khe te keha khe bo. Khe te chwraha khe bo, ibo wngnai. Body khe wngnai. Khe gado bo bini achol o bo tola rw nai ni gale. O bo le achol kwrwi pink color ni. O ar se ne bo khe single se. Bo khe achol kwrwi bo khe single no ha. Are phano mul le khra se naithok mano achol tong khe le te ta ha naithok binai. Khe te keha phunuk phi gana. Khe bo khe tei kaha bo, bo khe kain khe body khe nung tongnai. Body khe wngnai kain khe. Bo bo W mano, W ma design. Body khe wngnai. Khe bwskango phunuk phi gana kaham khe. Color rok nai gadi, color rok bikhe. Sampha o twi nong nai rigana body khe nongnai. Bo khe kain khe body khe nongnai ha. Body khe no, body khe wngnai. Hinkhe nang tini o bo je wngnai nukmo nang lanai hinkhe lamaio tin hor no nang call khe paidi, hinkhe tei phano kwbangma tongkho ang upload khe pai maya khonse abo nang tei khwnai rok phano nukphinai, hinkhe khwnai tei sading rok phano nukphinai nang ta ono lanai hinkhe call khe rwdi, wngnai khra khra se wngnai kaham ma bo tongo, wngnai bai achol bai set ma phano tongo. Nang bikhe wngya pai hala sadi, hinkhe nang chayok khe like ridi, hinkhe nang bo channel o kwtal phai ha hinkhe subscribe rilaidi, tei like riyama ta polaidi. Bo khe achol. Naigadi achol bwsa naithok, achol phano. Hingkhe tei khnai phano nangno phunuk phinai, tei khra khra ma. Nang video paiya han nailaidi, nang chayok khe like ridi, subscribe ridi, subscribe riya mani ta thanglaidi, nang naimu naimu ha le. Hingkhe naidi colour rok bwsa ha naithok tong. Khe je lahinai male, lanai male, tini no call khe maio nang. Hingkhe khnai le 9ta 10ta rok mai nuk phinai tei nai kwbangma no design bikhe ma design bikhe ma colour aborok phano nangno phunuk phinai. Hingkhe ang bo colour phano swkang phano nangno photo rok phano phunuk ha. Are hin phano photo rok o nukmo ba kaham khe phano nukya, hingkhe tini le nangno tei sisa kaham khe phunuk phiha. Bo khe achol no wngha. Bo khe achol. Achol wamo rok phano naigadi nang kaham khe no. Bo khe achol ni design. Khe tini le nangno bo kaiha no ma phunuk granai ha ang, aini somoi pho kwrwi kha ang, tini le ang slaiya phung tongmi somoi pho kwrwi ni bo, ibo kaha no nangno tini le bo set keha no phunuk granai ha, hingkhe nang khnai ni mai le, khnai le nailaidi kaham khe no pa tongphlam thwi kok le. Khe bo khe nai no ha. Bo khe nai hingkhe tei pho biskango naimo khe achol no ha, bo khe nai hingkhe nang nai naigadi, nang nai phano nuk khna, bo khe bo nai no ha, hingkhe bwsa ha naithok tong nang sa hidi ta horo phano nang call khe hi laidi je lanai rok, hingkhe lamaio, bo khe nai kangnwi, hingkhe nai kangnwi tongo, bo khe nai khe chronwi, achol khe kangha wngnai. Hingkhe keha lanai khe achol bai nai no mainai ta o je stop tongmo khe, hingkhe tei keha lanai khe bo nai kaha no wngnai. Hingkhe nangno jotono no bo achol phano betha khra se, achol phano kua ma khe to omo kwchai ma khe bana omo, yakpai phano naithokma khe no bana omo no nang nai phano nuk tong khna, ang saya phano je nai tongnai rok, aini bo video no nai tongnai rok. Hingkhe nangno no jotono no sajao, nang chayok khe nang like ridi, hingkhe nang jepho subscribe riyama le ta polaijadi. Joto takhuk khurao nang jotono sajam no ha. Khe nang nailaigadi bo nai rok bwsa ha naithok tong. Chini Bru ni tradition.